Cegukan 48 jam non-stop bisa mematikan. Gila kan? Ternyata, cegukan itu diaphragm muscle kamu yang spasm. Muscle ini kontraksi tiba-tiba, bikin kamu tarik napas keras, terus pita suara snap nutup. Kenapa susah berhenti? Karena phrenic nerve yang kontrol diaphragm lagi confused. Dia stop dalam loop pattern yang gak bisa stop sendiri. Dan ini yang aneh, cegukan itu evolutionary leftover dari nenek moyang kita yang masih punya gills. Refleks ancient yang gak berguna lagi. Solusi yang actually work, tahan napas 10 detik sambil telan ludah 3 kali. Ini reset phrenic nerve pattern. Subscribe buat body science lainnya.